Ӏумар-Хьажа, тӀаккха ер шоллагӀа хаттар да-кх: хьанна тӀа да из гӀурба, малав из де дезаш вар тӀаккха? Из де дезаш волаш вола саг, тхьовра вай из Къуръан тӀа, Къуръан аят доссадаьд Дала из гӀурба де дезаш хиларах, дий. Суратул Кавсар яхаш дола сурат, «إنا أعطيناك الكوثر», Кавсар яхаш ялсмалчох хий деннад Аз хьона, йоах Дала, «فصل لربك وانحر». Из бахьан долаш, йоах Дала, Аз хьайна из Кавсар хий балар бахьан долаш, ламаз делахь, йоах Дала, цига де яха ламаз, цу гӀурба деча дийнахьа вай деш дола Ӏийд ламаз да из. Ламаз делахь, йоах Дала, цул тӀехьагӀа гӀурбан урс хьакхалахь, йоах Дала. ТӀаккха из тӀадолаш вола саг ва, биъ бехкам хила беза цунгахь. Бусалба хила веза из саг. Бусалба. 15 ди ваьнна хила веза из саг. Хьаькъале хила веза из саг. ХӀама тӀадужаш вола саг ва из. ИститӀаӀат яхар, Дала из гӀурба хьаде аьнна таро енна, низ бенна хила веза из саг. Масала, из низ мишта ба аьнна аьлча, цун хила безаш ба бусалба хилча, хьаькъале хилча, 15 ди ваьнна хилча, гӀурба де низ кхоачаш хила веза из. Из низ кхоачаш ва нагахьа санна цу гӀурба деш долаш долча дийнахьеи, цу тӀехьа доагӀаш дола айяму ташрикъ оал цунах. ХӀанз кхоана Ӏарафат ди да вайна, лом, гӀурбан ди да вайна пӀаьраска дийнахьа. ПӀаьраска дийнахьа Ӏийд де, цул тӀехьагӀа гӀурба де, цул тӀехьагӀа, дий хьона, рузбане гӀоргдолаш, дий хьона, доккха деза ди да пӀаьраска ди, дий хьона, рузбан ди а нийсденнад, Ӏийдан ди а нийсденнад, гӀурбан ди а нийсденнад, цудухьа цу дийнахьа, из Ӏийдан ди, хӀанз кхоана доагӀаш дола, кхоана Ӏарафат ди даьлча, лом доагӀаш дола пӀаьраска ди, из гӀурбан ди да вай из. Из ди, цу тӀехьа доагӀаш дола кхаь дийнахьа, айяму ташрикъ аьле оал, цу кхаь дийнахьеи сага баа нагахьа санна кхача бале, цу кхаь-диъ дийнахьа, дий хьона, цунга чуваха фусам яле, цул совнагӀа долаш дола рузкъа цунга дале, из устагӀа эцал а, е бежанна дакъа оттал цунга таро яле, из низ кхоачаш ва, уж биъ бехкам болаш вола саг гӀурба, дий хьона, из суннат, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, доккха дола суннаташта тӀакхе суннат да, деза суннат да, суннатун муаккадатун оал цунах, чӀоагӀа даь суннат да из, суннат да цунна, из шийга хитӀаб, из шийга де яхаш, Дала, дий хьона, «فصل لربك وانحر», хьай Далла ламаз де, гӀурбан урс хьокха яхаш Дала амар деш дола амар суннатан да из, пайхамара вужубан хиннад из, вайна суннатан да из. Из амар Дала мел деш волаш вола саг, суннат мел хьахулаш вар, вай яхача тайпара, бусалба болаш, 15 ди ваьнна, хьаькъале волаш, низ кхоачаш вола саг ва цу диъ дийнахьа, баа кхача, тӀадувха барзкъа, чуваха фусам йолаш вола саг ва из.